Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav ua qhov video no los qhia rau peb ib txhia niam ib txhia txiv, ib txhia nkauj ib txhia muam los yog cov tij uas lawv muaj cov kaset no ntau ntau, lawv kaw tau nkauj, tau kwv txhiaj, tau tej cov lus tseem tseem ceeb, es lawv ho xav muab theej rau hauv computer, tsam ib hnub twg daim kaset ho puas lawm, los kom cov lus cov nkauj tseem ceeb ntawd nws tseem nyob rau computer. Tsis tas li no thaum tau rau hauv computer lawm los thiaj li muab coj los mus tso rau ntawm yus lub phone es yus mus txog twg los thiaj li mloog tau. Muaj ib co peb cov hluas lawv txawj txawj ua lawm mas yeej yooj yim rau lawv lauj, tiam sis tshuav cov laus lawv xav xav ua kawg los cov hluas tsis muaj caij los pab lawv ua. Ces qhov video no kuv yuav ua me me qhia rau cov laus kom lawv ho pab pab lawv tus kheej thiab seb ho puas yuav ua tau. Mas ua ntej tshaj plaws yuav ua tau li no mas koj yuav tau npaj li ntawm no. Ib, nrhiav ib txoj hlua zoo nkaus li txoj no ntag, los yog txoj kom zoo dua no los haj yam zoo. Ob tog luaj ib yam, yog cov me me ntsia mloog pob ntseg na. Yog nyob ntawm koj siv lub thev qhib ntawd yog hom zoo li cas na. Yog cov thev zoo, nws lub qhov ntsia mloog pob ntseg yog cov loj no ces koj yuav tau nrhiav txoj hlua ib tog loj ib tog me, tog me mus rau hauv koj lub computer, tog loj ntsia rau lub thev ntawd no na. Cov thev yuav qhib peb ua rau peb mloog hauv vaj hauv tsev xwb ces peb siv cov thev tha mab das li no qhib xwb los yeej zoo kawg lawm. Yog peb tsis ua kom txaus muag ces peb tsis siv cov twj zoo zoo na. Yog koj ho tseem peem tau no los muaj cov thev loj li no los haj yam zoo thiab, tiam sis lub loj li no no ces koj yuav tau npaj txoj xov ib tog loj ib tog me, es nws thiaj li ntsia tau ntawm lub thev no mus rau koj lub computer, koj thiaj li kaw tau. Dhau ntawd, ntawm koj lub computer nws yuav muaj peb lub qhov li no. Feem ntau peb lub computer los nrog mas nws yeej muaj peb lub qhov no li. Lub saum toj no mas yog peb yuav npaj coj los mus kaw li uas peb xav kaw ntawd ntag na. Lub no mas koj qhib nrov me ntsis los koj kaw tau zoo os. Ho lub xim paj yeeb hauv no mas koj ntsia lub mais koj hais lus kaw xwb thiaj li os. Yog koj ntsia rau lub xim paj yeeb no koj kaw ces nws nrov tsis tau zoo. Ho lub xim ntsuab no ces nws yog lub tawm rov qab los rau koj mloog xws li koj ntsia rau koj lub speaker ntawm koj lub computer lawm xwb os. Mas koj muab ib tog ntsia rau lub qhov no. Yog koj lub computer nws muaj uas ib daim lawv tias sound card no ces koj ntsia rau lub xim xiav no ib yam nkaus thiab, es nws tsis txawv dab tsi. Dhau ntawd mam li muab ib tog coj los ntsia rau koj lub thev ntawm lub mloog mloog pob ntseg no. Thaum koj ntsia tau li no tag lawm, ces koj mam li los mus uas qhib qhov program uas kuv twb qhia ua daim video ua ntej ntawd lawm, hais tias qhov program no nws dawb xwb, nws tsis tau yuav nyiaj, nws kaw tau lus zoo thiab nws kaw tau coj los ua MP3 rau peb mloog. Es yog koj ho tsis tau saib no los koj mus saib qhov ntawd thiab. Ua ntej peb yuav kaw tau, peb yuav tau check ob peb yam xws li ib, mus nias lub speaker los yog lub paj taub nyob puag hauv lub moo hauv lub corner hauv no hais tias ua li lub qhov peb ntsia ntawd ne, puas uas yog lub peb yuav xav kaw no ces koj mus nyem uas right click qhov no, ces nws tawm los koj mam nyem qhov tias recording device, ces nws mam tawm ib daim li no los. Mas yog hais tias koj ntsia rau line in no ces nws zoo li no na, ces yog thaum koj qhib ces nws yuav tsum dhia dhia no thiab mas nws thiaj li kaw tau os. Dhia dhia li qhov no na. Qhov no kuv lub computer ces kuv ntsia ob lub na, ib lub line in, ib lub USB no na. Ces muaj ib qho ntxiv thiab, qhov tias stereo mix no mas Koj qhib nkauj ntawm koj lub computer los koj kaw tau, koj hais lus sab nraud rau los kaw tau no na. Qhov no na, nws muab sib xyaw tau tag nrho li os. Ntawm qhov no, ces yog koj check qhov no yog tau lawm lauj no ces koj nias OK. Ces los rau ntawm qhov program no, qhov program no ces koj nias ntawm qhov ntawm no sim seb koj hais lus puas tshwm hauv no na. Yog koj nias es koj hais lus tshwm tshwm hauv lawm ntag lauj no ces txhais tau hais tias, los yog koj qhib koj lub thev es nws dhia li no lawm no ces yog yuav tsum kaw tau li lawm ntag na. Ho yog nws tsis dhia li no ces nws tseem kaw tsis tau thiab no. Ces kuv ua qhia xwb ces kuv muab tso rau qhov stereo mix no na, es kom uas nim no nws kaw tau kuv cov lus thiab, ho kaw tau uas cov nkauj uas peb yuav sim thiab no na. Thaum dhia li no lawm ces peb ua nyem kaw kiag rau ntag os. Ok, peb kaw tau peb zaj nkauj tas lawm ces peb ua muab nws tua li no. Ces qhov tom qub qab no yog tias nws muaj ib qho phem phem li no no los nej muab txiav, nej muab txiav tawm ua ntej nej muab kaw tawm los na. Nej yuav txiav tawm tau ces nej muab nws highlight kom nws zoo li no, ces nej mus nyem tus delete lub uas pob nyob ntawm nej daim keyboard no ces nws yuav pawv lawm os. Ces yog thaum pawv li no lawm no ces tshuav ib qho ntxiv thiab, nej xav kom uas qhov ntawm no nws nrov loj zus me zus me zus rau hauv no ces nej muab highlight li no, es nej los mus rau ntawm qhov effect ntawm no, nej los mus fade out no na, ces nws me no lawm. Ces thaum tau li no lawm no ces nej mus rau puag tom qhov pib no, nej ua ib yam nkaus li no thiab. Nej muab qhov tsis zoo txiav tawm los yog muab nws ua kom nws nrov me me kom loj zus loj zus tuaj no na. Ces yog qhov no. Ces thaum tau li no lawm lauj, nej muab kho txiav tau nej zaj nkauj tau zoo zoo li no lawm, nej hais tias, me aiv no hwv tsam muab kaw tau los nrov tsis tshua zoo no los nej ua kom nrov loj zog. Nej ua kom nrov loj zog los tau na, nej muab nws highlight li no. Ces nej mus ntawm qhov effect no, ces nej mus ntawm qhov normalize ntawm no. Ces uas nej yuav tso tus nej sim nab npawb twg yog nej nyiam no los nej ua tus nab npawb ntawd na. Ces nej tso tus nab npawb zoo li no ces nej nyem, ces nws tawm loj loj los no. Ces yog thaum tawm loj loj los no nej tias nyiam lawm lauj, es kuv cov nkauj, kuv cov lus, kuv cov raj ncas tej no kuv nyiam lawm ces kuv yuav muab kaw tawm los ua ib qho file cia no na. Ces nej los mus nyem qhov no, ces nej los mus nyem qhov tias export audio no na. Ces nej yuav muab tso lub npe rau ntawm no na, nej yuav tso rau qhov twg los tau, nej yuav muab tso rau ib qho hauv qhov lub folder no los tau ib yam. Ces nej tso lub npe rau yog nej kaw xwb, nej muab uas save cia xwb. Nej tso lub npe no tas, nej xav kom uas nej qhov uas nej kaw ntawd nrov zoo no los nej tso tus nab npawb no kom loj zog. Yog tias nej tias tso nab npawb loj es kom uas no tsam nws ho uas lub file ntawd hnyav hnyav no, vim tias nej kaw txog li ib ob xuab moos teb no ces nej tso tus nab npawb me zus ces qhov file ntawd nws me, nws tsis hnyav zuj zus no na. Ces uas nej nyem tso li no. Ces los ntawm qhov no ces nej tso seb nej xav tso nej lub npe pom. Yog Trade no ne yog kwv txhiaj 001 no rau no. Xyoo no ne yog xyoo dab tsi? Xyoo 2017. Tag li no ces nej nyem OK. Nyem OK ces nws ua hauj lwm rau nej lawm xwb. Ces thaum tas li no ces nej zaj nkauj zaj kwv txhiaj nej zaj raj ncas nej muab kaw tau rau hauv computer lawm na. Ces thaum nej muab kaw tau rau hauv computer nyob no lawm ces nej muab nej lub foos ntsia rau ntawm computer ces nej cia li muab copy ces paste mus rau hauv nej lub foos li xwb. Ces nej yuav nqa mus mloog qhov twg los tau li lawm. Es qhov video no ces kuv ua los qhia txog li no xwb. Muaj dab tsi no los sau ntawv noog rau qab no tau os, es ua tsaug koj tig los saib.